দিয়া নাই। পংকজ জৈন দাদাগিৰি নচলিব। Pankaj Jain, go back! Go back! Pankaj Jain, go back! Pankaj Jain, go back! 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 Dolo, nombor isi. Karchak abang komatlo pulotangte Karbi Anglong arlo keklardak alamlo, lake EM Surjya Rongphar kehai lo. EM Surjya Rongphar Pankaj Jain anung karjap klok ajoinesi pini laso Pankaj Jain abangke Karbi Anglong Autonomous Council asai hem ta nangkir haidetlo. Lapen Pankaj Jain abang jongsi Karbi Anglong Autonomous Council asai hem nangkir chek anta Karbi Anglong arat ra langphrong, nelitum anta langphrong chechak phrong pulotangte Karbi atum ke kokthat chipi-et pen chipip chok achoklo. Me chiplong dut achoklo, ale avelo. Athe ke ilitum alongri arlo si bang keche kebe atum lapu-an ka council anghap nangkir chek anta chechak phrong pute kopilo le dolang ke. Konatlo Karbi atum ahem arit amethang adim lo pu konatlo ilitum karjap damji adim ke dolang ke. Karbi Anglong along jongsi itum la-an ta itum klem haihe chesong haihe pulotangte. Lasi la Komal Jain ta lo, la Pankaj Jain ta lo, la ko-an la, laso Jain kedo atum Karbi Anglong Autonomous Council ke akhi adat kuti 5 kuti 6 a contract ta latumsi klemdetlo. Hala contract a bill along a percentage ke-en nang ta latumsi klemdetlo. Lapen hithi kulat pini jo Karbi ape ri kejor pu ake lake amen chotlo. Ta kejor komatlo? Pankaj Jain si itum aphan pe Karbi ape ri pini nangkejor. Anglong arat aphan ke lake miso misir ason nangchechar lake. Lahelo amut pi alam abangke. Miso misir an nangtintedetlo, non ke nangphiri dordedetlo. Lasi Karbi Anglong arat jongsi chesongse pulotangte pini ke Pankaj Jain, penap ke Hanuman Bhandar, komatne, penap ke komatne Chauhan, adas atum ta lapuson nangkirbom pu lake. Lasi lake chesongvek nangji, chunvek nangji, Pankaj Jain aphan akulat ingkir ke tik, a trading license ingthanthe tik abangke, kachesong abangke lake ingtonnolo. Lapen pini dak a Karbipi kro hem ne kopi hem ne chini pameme. Seta laso Karbipi pini ta nangkarjap hlut abangke pini itum aphan nangpasiksak chot lake. Lapen methang bong chepatherak. Methang bong chepatherak lake. Hala Pankaj Jain pavang nang. Nangli kopilo dak inut akropi inut akro nang dak lo aphrang nang arjap ham neng ke. Nangphan nangchingki kali ke netum. Dak Pankaj Jain mane chingkiji. Lasi Pankaj Jain aphan nangvekpo, labang vetik abangke, laso kulat ke lake ingpulo. Pini ladak inut abepari. Inut abepari si pini angtan pen kevang ladak Karbi Anglong along dak beha bepar nangklem longle, nangdo nangthak longle, longle nangnam longle apotsi Tribal aphan kapanong pivek alongri alongsi pini abangke komane inut abepari si ladak vangsi anar lerdang si medical a-office abang ladak si amethang aning kehang ateng, amethang amonit aphansi promotion kipi kalidet, amethang amonit aphansi isi hala pu anghoi kepek abang longponpedet apot ajoine si pini inut abepari setsi pini abangke medical office abangke anar lerdang office kangni voi apor si office inghap chek lock chek. Inut abepari chotsi. Pulo pulo tangte laso aphan komatlo katherak nangke. Pini nelitum theraklo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta therak nai mane therak melo. Inut abepari chotsi pini CEM aphan langplot, secretary aphan langplot, pini EM aphan langplot, pini laso EM pini konatlo kedo ke, laso secretary pini konatlo do ke, labangso a-CEM atum pini konatlo kedo ke, apotsi amutpi abangke, laso kulat abangke, laso lam karlongle tik abang lake kulat ingpu longle. Laso aphan ma aphan ma kenepji, komat aphan kebengji, komat aphan pima klem, hala ke thang alam ave tame, klardak alamlo, যেতিয়ালৈকে কথাবোৰ ভালকে সমাধান নহয়, যেতিয়ালৈকে স্পষ্টীকৰণ নহয়, যেতিয়ালৈকে কিয়ম্বা পাৰ্টি নিবিচাৰে, ট্ৰেডিং লাইচেন্সখিনি কেঞ্চেল হৈ থাকিব লাগিব আৰু দোকানখিনি কেতিয়াও খোলা নহ'ব। Jongsi dukan ingpu chit pulote hala ke nelitum ahin bak lake kachesong patir pinangkokpo. Lapen laso along komane dak inut banghini a-Karbipi komane ladak do. Pini lang nang pule Karbipi atum parok aphan kedo ale ke lahelo. Pini ke komane parok si Karbi aphan nangkelangrem si nangkeraidun komat pen komat inut a-Karbipi komane a-Karbipi si nangkeraidun dak ase nangchepathedun. Komane a-Karbipi si nelitum aphan nangchetheng nangchechoki aphan kabor-i. Komane a-Karbipi si ephan lam kangtang nangkethak. Komane a-Karbipi si ephan nangpatherak, ephan nang-aningje. Lason a-Karbi lahelo Karbipi atum bang amen ke komatlo pen Karbipi amen si kedo, ta kacherai komatlo komane Pankaj Jain, komane keche ke BSU la kedo tame, nangpachebong, nangpacharvo komatlo methang Karbi jangsi nangpacharvo. Lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council nang aphong aphong lo pu. Komane a-Karbipi jongsi non-tribal aphan kedolo pulo tangte laso arni pen masi ST a-rights mane tribal a-rights ke cancel vek nai. Lake laso arni masi cancel vek nai. Komantu si keche ke BSU aphan jongsi komane a-Karbipi kedolo pen halaso arni pen masi tribal a-rights ke pavidet nai. Lake aphong aphong lo itum choningri. Lapen kedamtang apor ephong phong ni CEM kaningje arjulonglo CEM kehai. Same laso abang non anta ka-implement ma itum theklonglelang. Apotsi lalo. Lapen ethe alam. Jongsi Pankaj Jain jongsi laso atengsi non dak Karbi Anglong chedo ahe set pe pulo. Konatlo kekat ke? Karbi Anglong chedo ahe ke, kekatlo kachepatulok la. Konatlo kedo ke? Pulo chingki ahe ke. Nangchethanoi. Pi apotlo, koson apotlo, klem lang ma klemklelo, kopi apotlo klem pu jongsi nangchingki nangchingki kap. Here rong pulo, pi apotlo kat rong ke. Lapen jongsi ahok ahak Karbi aphan si nangkelangrem, ephan nangkelangrem, council aphan nangkelangrem, labangso Karbi Anglong, labangso Sixth Schedule aphan kelangrem si, anerlo erdang si, hithi dak medical office abang si pini nangkir chek. Lata komane a-Karbi aphan pini promotion kipi longledet apot, komane a-Karbi aphan athe pini appointment angton overall control ke pini Pankaj Jain si ka-control pisi karjulong. Lasi ahok ahak Karbi aphan nangkelangrem, nangkeber lapen laso atengsi nangkeklem, nangkelangrem pensi nanglangphrot si klem pule Pankaj Jain konat ma ketheklong hadak si keteng artabi. Pankaj Jain komat asor lo, komat monit lo? Amonit abang e Lapen malo hor pi laphan. Hor kipi ladak e methang monit komane inut banghini dokok pulo. Amutpi alam e pini lang nang pulote pini ahem asor ta aning kedok ahok kalang ne kalilo ne. Sitame ke-en abang mane Karbipi si enlo, laso Karbipi amen pensi pini beha bepar pathelo, laso Karbipi amen pensi pini angton parisimlo. Non-tribal atum ke jongsi arloso enlo pute arloso abang apina la kori chetok nang puke. Ahok lo ke di. Pute so Karbipi ke jena ko chetok lo tele Karbipi pu chepun-elo. Kala si pun-elo ke lasi, bentum a-non-tribal aphan jongsi kedolo pune halabangso arni pensi angton tribal rights abang ingthan nangpo. Lasi ladak abang ke pini EM, pini arni laso aputhak lamthe si ningje ahepi pulo. Mane EM tong ketoi abang ladak dokok ma, medical EM. Secretary atum pini pulo dojoi ke, pini laso abang pini action en ahepi apotlo, mate ladak secretary atum pini kacherap dokok ma. Pini la-an lo ma pini EM secretary aphan aparting ruk lo ma, kiki un abang pulo ma inut Pankaj Jain pulo tangte lasi Pankaj Jain chine jongsi diya chohang lam klardakde pulo tangte konat ma kachetong hadak si kecheng karte bilo.